Hmaisabik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan phurhmi Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak cu pumpak chungkhar nan dihlak cungah a thar in tlung ko seh. Tuchun caan ah hin thawngthanhtu zong an van in hnawh pah, caan hmangtu tete hna zong kha tawifiang tete in caan an van hman le suimilam caan saupi ka nei le kai lawm ngai. Amah belte kan chim cang, kan MC, kan President Reverend Tial Lian nih Minister Retreat ah a kan chimhmi cu Pastor thawngṭha nan chim tikah sau tuk nan chim lai lo. Mithi in topinak ah minute 20 cung chim lo ding. Zarhpini ah hin cun a tam bik 35 hrawnghrang. Hi chim ah ṭha ti le kan hnulei kan biakinn ah a hon ah khan Pastor pa na thawngṭha chim tawi ko e ti le ziah kan cawn kha te ti le tuchun hi Christmas thawngṭha cu a tam hringhran tikah khan ka khat ah kan va kal lai ka khat ah kan va per lai le tu hi caan saupi ka hmu ko lai ti ka nei ko le caan saupi zong kan van hman zongah lungsau them fual te he ngaih khawh rak zuam hna usih ti te kha hmaisa bik ah van chim ta ka van duh i kan chat chairman a si zongah thawngthanhtu tete nih khan an van chimmi kha a dang cu ka van nolh ti lai lo. Tuchun ah hin Khrihfabu ah kan thanhmi kan fanu Chinchin Joseph nu kha associate degree a kan lak piak i ka chim kha si a ṭhi ai oimi a tam tuk le zei le zei khi dak a tam tuk a eng he a sen he a rang he medal medal nai oi kan i lawm taktak. Hi hnu pin lei zongah pehzulh in sianginn kai ding ai timhlamhnak zong ah Bawipa nih thluachuah pe sehlaw kan Khrihfabu caah siseh kan miphun cawisangtu a Bawipa nih fimnak damnak thluachuah pe ko seh ti te kha hika hmun in lawmhnak van chim ta kan van duh. Khrihfabu thawngthanhnak ah kan kan thanh pah tawn na tein tutan hi keimah rengreng keimah santlaih lo kha si. Asinatein pumpak tete in thong i theih kha a si ko caah kan duh lo tukmi Khrihfabu in a ruah lo piin zarhpini chun ah khan kan rianṭuan hawi a simi Pu Ni Ceu Robin pa kha ruah lo piin a thawchuah re a theih caah khan emergency ah kan hnu zarhpini ah khan a kal i zan thum chung bak sizung ah a um. Cun an nu Robin nu zong rianṭuan kho loin a karlak ah a fale sianginn kai a thlah a don pah hna. A karlak ah an pa zan ah umpi i cuticun manh lo ngai le zohkhenhnak chungah Bawipa nih damnak lawmhnak he umpi hna ti kha kan zumh i Robin nu zong Bawipa thawng tein a dam. A hlei in a rian te pangpar tarnak ding kong he pehtlai zong an tlolh lo tein pangpar te zong pehzulh tein a kan tar piak cungah kan alawm i Pu Ni Ceu Robin pa zong hi khat zeilo bah seh ai oihmi te kha a thawchuah bawmhnak ding caah khan zal phun te khin ai bei le kan ton bal lomi kan cungah zawtnak fahnak kan tongmi hi amah Pathian a dawtnak a thuh a san zianak le vawlei cung vanram bantuk dirhmun ah kan umnak ruangah hin Pathian nih hin kan nunnak hi khuaruahhar in lam a kan hruai i tuchun caan zongah biakinn te ah a mui kan van hmuh khawh tik zong hin kan i lawm tuk. Bawipa nih damnak tlamtling pe hram ko seh. Khrihfabu pi nih zumtu dihlak nih kan zapi tein kan thlacamnak cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu khuatlang lamhlat lamnai ummi vialte ngakchia bik in upa bik cio upa bik tiang in damnak tling kan hmuh khawh nakhnga le Christmas ni sunglawi Bawipa nangmah na thawng in dam tein kan phak khawh nakhnga le kum hlun chungin kum thar minung pakhat hmanh tlau lo tein Bawipa kan phakter ko ti hi kan thlacamnak a si bantuk tein tuchun ni caan ah vawlei a si caah dam lo kan tong ko lai. Damnak tlamtling a neitu kan Pathian nih a kut ca kan lam kan hruai. Kan fanu Grace Iang a si zongah Robin pa Pu Ni Ceu nan si zongah Bawipa nih damnak tlamtling he lam in hruai thluachuah in pe hna seh. Khrihfabu pi nih thla kan in campiak ko hna ti te kha van chim kan van duh. Cun kan Khrihfabu in kan ralkap a simi Elvis zong kha a khualtlawnnak miphun caah tiin a lamthluan ah Bawipa nih lam a hruai. Training zong an tuah cuahmah lio a si. Kannih hika lei ah Christmas lawmhnak na cungah um ko seh kan ti cuahmah lio ah annih cu ramtang ah vawlei ah hechat an zathal in an kal chel, an bok tuk an kal chel. Bawipa nih a lamthluan ah lam hruai seh. Dam te le lawm tein Khrihfabu chungkhar he ai tongmi kan si khawh nakhnga le an thiamnak Bawipa nih an pahrang hmang in miphun caah an tuahsernak he a lak si nakhnga lo Pathian nih thluachuah pe ko seh ti te kha thawngṭha chim hlan te ah cucu van chim ta van langhter ta ka van duhmi a si. Ka chim cang bantuk tein tuchun hi Christmas caan hi cu a sunglawi tuk le biakinn zong hi a hlei in kan ṭamh. Minung zong hi thilri zingzalhnak ding ahhin kan i timlam khun. Kum khat chung thil kan i cawk lem lo zongah Christmas caah Christmas lai ah kai cawk te ko la ti khi kan i ruah. Kan chim voi hra nubu program in si, khua program in si, Christmas laksawng he set kan i thleng hna. Kan mino zong nih cun kan hnu zarh ah khan sunglawi taktak in ticket an kan zorh i Christmas laksawng zong cu a tumtum le a tlangtlang a paohmi zong cu kan um. Le tuchun ni caan ah hin pumpak in nubu program ah Khrihfabu program ah mino ticket paohnak ah a paoh lomi zong vawlei a si caah minung a simi nih cun laksawng a ting lomi tampi kan um ko lai natein naute Jesuh laksawng cu kan zapi caah a kan phurhmi laksawng a si caah aho cio zong nih thinlung lawmhnak nganpi he cu laksawng te cu lunglawm tein rak dong in rak cohlang cio hna usih ti te kha hmaisa bik ah van chim ta ka van duh. Cathiang kan rel dingmi Luka thawngṭha dal hnih caang 13 in caang 12nak caang 14nak te kha kan van rel lai. Luka thawngṭha dal hnih caang 13 in 14nak. Cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh. Hi vawlei ah hin remnak le daihnak um ko seh tiin van mithiang hna nih naute Jesuh sunparnak a chuah lio an rak pekmi kha tuchun kan Khrihfabu kan khuatlang ah hin cu naute nih a kan phurhmi dawtnak, daihnak, remnak leng seh timi te kha a tlangpi in ka van i tar ta lai i Tu kar hrawng cu Satan rianṭuannak kan ti la maw? Hei chim ah khin Pathian thangṭhatnak le a phunkup a phunphun in thluachuah kan relnak hi si ko na tein Christmas ni le caan ah hin kan ram lei in harnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak kan ti khat lei in Mizoram lei ah program a van um. Cu lawng hlah, kan vawleipi Khrihfa he fa lo he nu he pa he tarla ngakchia zong a kan thleidang lomi World Cup bawlung chuih nih khan tampi hna a kan hnawh. A caan ahcun keimah lila hna hi ka ṭanh ngai hna lo ka ti zong ka thaw a ka phih deng caan a um ve. I keimah te i ka hei tuak ah hin zei ruang ah hme khua caan hi a vai i thleng lengmang a va si kaw, kum dang ah hin World Cup an timi bawlung puai hi dah ngai December thla zong a um bal lo. A zei ruangah hme mi hi December thla naute Jesuh Khrih vawlei ah a rak ratnak thla ni le caan ngelcel ah hin zumtu mi vialte hna tuai viar in tuah hna usih ti ruangah maw Satan pa nih program a suaimi hi a tuah hna hnga ti hna khi ka hei ruat. Le hi Christmas thla cu remnak bawi, daihnak bawi ti kha remnak a kan phurhtu, daihnak a kan phurhtu ti ding sana lakah World Cup nih hin a zei remnak cu a chuahpi bak ruah ka ruat lo. Kan Khrihfabu hmanh ah hin kan ṭhut cio cio hmanh ah hin Argentina a ṭanhmi kan um, Brazil le England e kan ti le kan ṭanhmi cio cio kha ai dan tikah khan khatlei kam in a van kawl le an van tei hna tikah khatlei kap kan ngaih a chia. Hika ah kan mino dawt ṭha hoi ka hlu um Brazil kha a sung le hong ka topi ko ne u ti le atu kha mino zong nih khan topi ding hna kha an rak tim. Ka hei chim duhnak cu kan mino chairman England a ṭanh tuk le aa cung kha zan zan cu ka lung chung in ka hei hramh ngai, ka ka cun ka chim lo. A cung o a tuar tuk la ka hei ti le keimah ca hmanh khi ruat lo, a cung hna khi ka hei ruat ngai ve. Ma cucu kan pastor pa le koi cung lawng kha bawlung chuih an van zoh ah khan vei le Portugal le Brazil Portugal le Croatia an chuih lio ah khan anih Brazil kha an hei ṭanh ve. Croatia nih a van tei tikah khan an thinhang. A donghnak ah cun timi cu Croatia kan i ṭanh la law ṭhuat chih u an ti le an pahnih cun an dir le ka hei chim duhnak cu zeitluk in dah kan thinlung kha eksaih ka hei ruat ngaingai. Mah cucu Ronaldo tuan ah team ah zei an luhter lo hei tiin an coach pa kha Portugal coach pa kan hei mawhchiat ning anih nih khan an um ve ti kha hei kan thei ve ma kai ti. Messi kan hei ṭanh ning Messi nih a van tlolh le ai ka nu a credit chia tuk la ka hei ti ve le ka hei buai tuk ve ning. Neymar kan van tiah le ai kumvui lei ah cun mu kumvui vui chin a ra lai mi ah cun annih ca cun World Cup an i tel kho ti la lo kan ti a lung a rawk mi hi kan tam taktak. Ka hei tuak ngai. Brazil a ṭanhmi Brazil an van sungh tikah kan lung a rawk. Portugal bak nih pakhatnak an van si lai kan ti i an van tei thluahmah ko hna Netherlands nih an van tei hna. Cun England an van kan van ṭanh ngai hna natein France nih an van tei hna. Mah tete khan an van si aw. Kan rak zumh cio hna kanmah nih kan ṭanhmi chungah khan an tei hna lai kan ti ruangah khan kan i lawng. A cheukhat cu fangkul zong si ko, 50 zong za zong in tampi zong ai lawngmi tampi an um lai. An van chuih hlan ah khan cun kanmah le kan ṭanmi cio khan kan ṭang ngaingai na tein degree a chat taktak tu cu bawlung an van chuih bak i teinak an van hmuh bak kha degree chahnak cu si ko. I A caan ahcun ka hei ruahmi cu aw minung nih kan ṭanhmi minung nih a hmaan anih cu si bak lai kan timi hi a caan ahcun kan ruahning an rak si lo tikah hin a kan deuh taktak. Kan i tinh ning a kal lo tikah khin a kan deuh. Kan lung a zor. Kawi cung le bang carai hna nih fan rua ti tu ka a zawt ve. Ka hei chim duhnak cu keimah lila zong hi ka lung hi a tur. Ah bialo si cang ka ti. Asinatein zeitluk in dah minung leikap in kan ṭanmi minung kha a cheukhat caah cu a hmaan lai natein a cheukhat caah cun a kan deuh. Kan van sungh taktak tik, an van chuih taktak tik i teinak degree an van chah tikah cun kan ruah ning in thil a kal lo tikah khan a kan deuh ngaingai. Sihmanhsehlaw minung nih tuahmi, minung nih suaimi program chungah cun mi a deuh ko natein zeitik hmanh ah a kan deuh bal lomi cu zeidah a si ti si ahcun atu ah Cathiang kan van relmi cucaah vancung ralkap bu nganpi cu vancung mi sinah khan an rung lang i Pathian kha hlan an thangṭhat a ti. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si seh law cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh. Tuzan hrimhrim ah David khua chungah nan khamhtu Bawipa cu a chuak cang ti kha vancungmi hna nih naute Jesuh Khrih a rak chuahnak an rak chimmi cu tuchun ni caan ah a kan deuh bal lomi a tak in zumtu mi vialte hna kan caah naute Jesuh Khrih ka zumh caah kai ngaichih timi um loin naute thangṭhat nun neih khawhnak hnga ding caah a kan deuh bal lomi Christmas a van sunparnak kaltak in vawlei mi vialte hna tlenhnak ding caah a rak ratnak hi Khrihfa kan caah a kan deuh bal lomi thawngṭha kan nunnak ah lawmhnak a kan petu thawngṭha hi a si ko ti te zong kha tuchun caan ah van langhter ta ka van duh. Khrihfabu ah pastor te nan kan cawm. Pastor te an paw a ṭam lai. Hawi an hngar sual lai tiah Khrihfabu nih thla na kan campiak. Damnak kan hmuhnak hnga ding caah hehchet thluachuah na kan halpiak. Chaw le va tampi in laksawng ṭhaṭha nan kan pek, nan kan dawt. Asinatein pastor te nih Khrihfabu member ngakchia bik in upa bik nan dihlak cungah hin nan ruah lo ning pi in bia kan chim sualmi zong tampi um ko lai. Nan ngaihchiatnak in bia kan chim sualmi zong tampi um ko lai. Zeicaah minung kan si caah kan in deuhnak hna tampi a um lai. Rianṭuantu Khrihfabu rianṭuantu vialte hna nih member chungah Khrihfabu zumtu vialte nan cungah dawtnak chim ding hnga tukin kan chim khawh lo tikah nan thinlung nan nunnak lawmh ding hnga tukin kan rak chim khawh lomi tampi um lai. Cucu kan nin deuh hnami tampi um ko lai. Ka chim cang, nihin ah cun a kan deuh lo i nihin ah cun kan sinah Thiang Thlarau in mithmuh loin a kan umpi i a cawlcang zungzaltu a nungmi Pathian a kan deuh bal lomi kan zumhmi a nungmi Bawipa a neimi kan si hi mi van ṭha taktak kan si ti te zong kha van chim ta ka van duhmi a si. Cucaah cun vawlei cungah hin vawlei a si chung paoh ah hin khuaruahhar thil timi hi a chuak i khuaruahhar thil a um bal lomi a ummi cu zeidah a si ti si ahcun cu chungah a langmi cu naute Jesuh Khrih cu Mary le Joseph an um lai i Mary cu pa hngal loin Thiang Thlarau fa a pawi lai. A min ah mi vialte khamhtu dingah Immanuel ti sak a si lai ti kha Pathian bia kan hmuh. Cu zong cu khuaruahhar khi a si. Cu chungah cun vawlei a si caah cu zong cu khuaruahhar a si bantuk tein cu khuaruahhar chungah kan van chim cangmi chungah van langhter ta ka duhmi cu saduhthah ning in a kal kho lo caan le saduhthah ning in a tlam a tin lo bantuk tein saduhthahnak ning in vancung mi zong nih hin vawlei mi vialte cungah daihnak remnak um seh le leng seh an ti ko na tein vancung mi an saduhthah zakhat ah zakhat atu tiang a tlin khawh rih lomi cu zeidah a si ti si ahcun naute Jesuh a rak chuah tikah kan van rel bantuk tein tukhal hna sinah an lang, mifim hna sinah an lang. Vanmi hna nih thangṭhatnak hla an rak sak i an rak pek. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah hin cu vancungmi nih hi vawlei cungah dawtnak um ko seh, remnak um ko seh an ti lengmangmi hi zakhat ah zakhat ah zakhat a tling kho lomi vawlei a sinak te zong hi a thar in kan nunnak ah thazaang van lak chih ṭhan hna usih ti zong kha van chim ka van duh. Vancungmi hna nih hi vawlei ah dawtnak um seh, remnak um seh, deinak um seh tiin saduh an kan thahpiak, thluachuah an kan halpiak, thluachuah an rak kan pek len ko na tein nihin ni tiangah vancungmi nih thluachuah an kan halpiakmi, vancungmi nih saduh an kan thahpiak ning hin saduh thah ning in tlam a tling kho lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih a rak chuahka in nihin ni tiang sining zoh tikah hin kan vawlei ah daihnak a um kho lo. Kan vawlei ah buainak le dohnak le tuknak le thahnak a um. Cucu vawlei sining sihmanhsehlaw Khrih zumtu a simi kan nunnak zongah hin kan chungah dohnak thil tampi um. Kan chungah a ṭhami a um bantuk tein a ṭhalomi thil tampi a um ve. Vawlei ah hin vancungmi nih daihnak um seh, remnak um seh a ti cuahmah lio ah caṭial thiammi pakhat nih a timi cu zeidah a si ti si ahcun vancungmi nih hla an saknak an hla aw hmanh a dongh rih hlan ah khan naute Jesuh cu Izipt ram ah zampi u ti khan a thang colh a ti. Ziah vancungmi nih hi vawlei ah remnak um ko seh, hi vawlei ah daihnak um ko seh van ti cuahmah an hlasak hmanh an ngawl hlan le an hla an sak cuahmah lio ah naute Jesuh cu Izipt ram ah zampi u ti kha thawng a thang colh. Naute Jesuh cu Bethlehem khua ah a chuak i sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah cu Bethlehem khua cu Khrihfa mi hna ṭhiṭha in um ngam lonak, zum lotu hna, Muslim hna nih an umnak le naute Jesuh chuahnak Bethlehem hmanh ah khan daihnak kha a um lo. Naute Jesuh a chuahnak hrawnghrang Bethlehem hrawnghrang zongah remnak a um lo. Zei ruangah naute a van chuah bak in a dotu dawtnak a phurmi hrawh dingah do dingah a chuakmi pa cu ahodah a si? Hi lio ah hin Herod siangpahrang pa a si. Mifim mi hna nih a sinah an va kal i cu naute kan bia lai tiin thawng an an va chim tikah Herod nih cu pa cu keimah nakin a sang deuh sual lai ti kha a phan tikah thah a timh. A nunnak fahnak pek a duh sihmanhsehlaw Herod nih cun Jesuh Khrih cu a rak kawl len natein a rak hmuh khawh lo tikah kum hnih tang ngakchia paoh rak that hna u tiah khan order a rak chuah. Zei remnak cu hme vancungmi nih an chim ṭung, ziah remnak cu Bethlehem hrawnghrang hmanh ah a um ṭung lo. Vawleipi ngai i va um ding hi minung lei kap ruah ahcun ruahnak nih a phan lo. Kan chim cang, kan vawleipi ah zeitluk in dah tuknak le dohnak a tam. Cu lawng hlah, kan chan, nangmah na chan le keimah ka chan ah kan rampi a dang cu an tuk an doh ah hin ramdang le ramdang Russia nih Ukraine a tuknak cu uknak le lak a duh caah a si. Sihmanhsehlaw kannih ralhrang nih amah le amah a thi ai dawpmi cu amah a cawmtu a mi ciacia kha fahnak a pek hna i a thah hna, a tuk hna. Hi Kawlram dirhmun tuknak le thahnak le dohnak hi cu mi zei hmun ram le khoika hmanh ah hin hi bantuk dirhmun hi a um thengmi khi a si ding a si lo. Hi lio caan ah hin Jesuh Khrih nih a rak kan phurhmi dawtnak um seh a ti, remnak um seh a ti. Cucu dawtnak remnak um khawhnak ding caah vuleipi mit zoh ahcun a dih ko, a dong ko. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah hin zei lungput in dah Christmas naute Jesuh hi kan don hna ding a si timi te hi hi vawleipi mit in ram khat le ram khat an tu Kawlram ah tuknak le dohnak a um timi pin lei ah khan hi lio ah vawleipi siangpahrang uktu a chuak ding pa harnak petu dingah Herod siangpahrang pa nih cu dawtnak pennak hrawhnak ding caah cu remnak vialte ṭheknak ding caah zeitluk in dah a chia tukmi siangpahrang a nupi tiang a that i a nupi a ṭa tiang a that i a fapa le pahnih tiang ka pennak an ka chuh sual lai tiin a thatmi pa Herod siangpahrang pa a lungput cu hrawh dingah anih hi hi Christmas December thla lio te hi ai timh ve cuahmah lio a si. Christmas a thinlung cu dawtnak a si. Christmas a thinlung cu Jesuh nih a rak kenmi, Jesuh nih a rak kan phurhmi lawmhnak a si. Christmas a thinlung cu dawtnak in peknak in a chuakmi a si. Kan rel lengmang Johan Thawngṭha dal thum caang 16nak ah cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a kan pek. A kan pek. Cucaah mah a zummi cu ahohmanh an thi lai lo, zungzal in an nung lai ti kha Pathian bia kan hmuh. Christmas a thinlung cu peknak a si. Christmas a thinlung cu remnak a si. Cucaah cun atu kan van relmi a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat siseh, a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng seh ti kha vanmi thiang hna nih an rak chim i thangṭhatnak an rak pekmi a si. Greek mifim Socrates an timi pa nih vawlei cungah daihnak um khawhnak ding ahcun a ṭhawngmi vawlei ah hin pakhat a um a hau. Cu nih cun nawlngeihnak in thazaang in a kan ti lawngah daihnak remnak a um kho lai tiah a ti. Darwin nih a ti ve ṭhanmi cu mi tampi nih buainak tampi, thahnak le nawnnak le ralthawhnak tampi a chuak. Hi ni nikhat ah cun pakhatkhat paoh a donghnak ah group pakhatkhat paoh maw, ram pakhatkhat paoh maw, mi pakhatkhat paoh nih a donghnak ah cun teitu a si lai i cu teitu kuttang ah cun daihnak a um kho lai tiah a ti. Plato nih a chim ṭhanmi cu daihnak daihnak um khawhnak ding ah cun nangmah na thil keimah ka thil, nangmah na inn keimah ka inn, nangmah na motor keimah ka motor, nangmah ta kei timi kha si loin nangmah na ta zong keimah ka ta, nangmah na inn zong keimah ka inn tiin kan thinlung hmunkhat te ah kan ka le kan nunnak in kan chim khawh ahcun cucu daihnak a si i cucu remnak zong a si ko tiah a langhter. Martin Luther nih zeitindah a langhter ve ti si ahcun vawlei le biaknak hi a dang tein a um lawngah daihnak a um lai i remnak a um kho lai tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bu, Buddhism pawl nih hin daihnak remnak cu miphun minung a phu sinin kan umnak chungin hmundang ah ramtang ah maw kanmah tein ṭaya kan cinh, kanmah te lawng in meditate kan va tuahnak ah khin daihnak remnak a um ko lai tiin Bodah pawl nih khin an ti ve. Dawtmi tuchun caan ah hin mifim tampi nih daihnak khoi dah um, remnak khoika dah um ti hi an ti cio. Rom dal 15 caang 30 le caang thum ah cun kan daihnak ti hna Pathian cu nan dihlak sinah um ko seh tiah a ti. Pathian daihnak cu nan sinah um ko seh tiah khan a van langhter. Cucaah daihnak remnak cu amah Pathian Khrih kha a si ko ti kha a van langh duhnak a si. Minung le Pathian cu ral kan rak si. Sihmanhsehlaw Khrih thawngin a hawi ah a kan canter. Rom dal nga caang hranak ah kan hmuh. Cucaah cun Pathian he remnak tuahtu pa nih cun minung le minung kar ah siseh remnak ser khawhnak ding caah le Pathian le minung karlak ah remnak ser khawhnak ding caah cun tuchun ni caan ah a van sunparnak kaltak in hi vawlei ah a rak ratnak hi cucu remnak a kan phurhtu, daihnak a kan phurhtu naute Jesuh Khrih kha a langhnak a si. Cucaah cun Isaiah dal kua caang ruknak ah cun kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi tinak a si lai, tiah a ti. Ram pakhat ah siangpahrang pahnih um khawh a si lo. Sianginn pakhat ah sayaci pahnih um khawh a si lo. Innchungkhar ah nu pakhat nih va pahnih ai chiah ahcun cu a vale pahnih cu an rem kho ngaingai bik lai lo. Chungkhar pa bik nangmah na si lai van ti tikah pakhat nih keimah ka si lai tiin a duh tikah cun remnak a um lo. Tuchun ni caan ah kan nunnak ah a kan uktu ding ah cun siangpahrang pahnih ngeih awk a ṭha lo. Sayaci pahnih ngeih awk a ṭha lo. A kan uktu le daihnak, damnak, dawtnak kan neih khawhnak ding caah a kan uktu cu naute Jesuh Khrih hi a si. Cu hrawhnak ding caah thahnak ding caah ai zuam cuahmah mi Herod thinlung keimah nih ka tuah khawh keimah cu Judah siangpahrang ka si lai keimah lawng nih hi ram ah hin siangpahrang nawl ngeitu ka si lai keimah keimah tinak thinlung le keimah tinak nun nih hin hi naute Jesuh chuahnak ding caah dawnkhamtu thil tampi a um. Cucaah cun Herod cu a ṭhami kha ṭhalo in hrawknak ding caah ai zuam. Nangmah le keimah kan innchungkhar, nangmah le keimah kan sang kan zawl, nangmah le keimah kan Khrihfabu Bawipa nih thluachuah a kan pekmi GCBC Khrihfabu zongah hin Taksa sinak in a caan ahcun keimah tinak lungput cu aho kan si zongah a neimi tampi kan um lai. A keimah nu hmanh nih hin keimah kai ti caan hi a tam ngaingai. Tuchun ni caan ah hin keimah tinak nun nei loin keimah tinak nun cu naute Jesuh nih a siangpahrang sinak kei cu siangpahrang ka si tinak kha nei loin a siangpahrang sinak a bawi sinak a lal sinak a nawlngeihnak vialte cu a kaltak tikah cun aho sinah dah ai lang mihang kha Mary sinah ai lang Mary nih khoika ah dah a hrin cawrawl einak kuang chungah a hrin Jesuh a vun ṭhang i zeidah a ṭuan lettama rian a ṭuan Tuchun ni caan ah keimah tinak nih hin naute nun ai tlumter kho lai lo. Dawtnak, remnak, daihnak a um khawhnak hnga ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih kum tin te a nunnak a pekmi hi nang le kei kan caah man nei siseh, caan kan nei ti lo, thaizing kan nunnak hmanh amah kan khang kho ti lo. Hmailei ah hmai kum vui ah tinak nih nakin atu kan caan lio te ah na siangpahrang pahnih a um ve maw? Ka siangpahrang ka inn chung ka inn ka thinlung ah pahnih um ve maw? Vawlei taksa sinak in hna in kan theih in sining thawngpang kan theih ahcun ram khat le ram khat tuknak um ko lai, ram khat le ram khat dohnak um ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung ah a kan dotu Khrih dawtnak nei khawhnak hnga ding caah hnangam daihnak a kan petu tei doh khawh dohnak ding caah Herod nih kan duhmi thil in an kan lem lengmang. Herod nih kan duhmi thil in tampi fahnak a kan pek lengmang. Cu chungah naute Jesuh tuchun ni caan ah hi a chuah camtuak thla sunglawi kan phakmi le kan hmanmi nih hin kan nun uktu siangpahrang pakhat nei ko hna usih. Cu siangpahrang cu a niam bik in a sang bik in a niam bik ah a ra i kanmah hmanh nih kan ṭuan lomi siangpahrang fa cu lehtama fa Joseph fa dirhmun ah ai cannak te kha tuchun caan ah kan dihlak tein a thar in thazaang lak ṭi in amah dawtnak theihnak ding caah kar hlang ṭi hna usih timi te kha tuzan lei caan ah cu vial cu thawngṭha kan i hrawm khawhmi sisehlaw nan dihlak cungah Christmas lawmhnak hnangam daihnak a thar in tlung ko seh ti kha Bawi Khrih min thluachuah kan hampiak hna.